Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat enreng mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sining silessurekku dimanapun berada, insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat patut mensyukuri segala nikmat yang Allah berikan dalam kehidupan kita. Nasaba iyaro pappinyamenna Puang Allah Ta'ala degaga faggangkanna, degaga cappu. Tabayangkani, iyaro pappinyamenna Puang Allah Ta'ala mappammula pangulutta Nabiullah Adam alaihissalam lettu makkokkoe, de nacappu iyaro pappinyamenna Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, sangat patut kita bersyukur kepada Allah, terutama ri tujunna pappinyameng nasaba nawerekki Puang Allah Ta'ala nikmat kesehatan, pappinyameng kesehatan, awatangeng, pakkulleng. Terutama naritu pappinyameng teppe iya engkae mattugengkeng ri lalenna arota. Iyana pappinyamengnge nassabari topada engka ritu mawatang, yarega matinulu pigau riasengnge fakkasiwiang-fakkasiwiang. Ri tujunna fakkasiwiang waji'e, makkotopa ri tujunna fakkasiwiang-fakkasiwiang sunna'e. Salawat enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya simata mancaji uswatun hasanah, akkacoereng madeceng. Sehingga makkeda ri gurutta, iko makkacoeki ri salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, weddikki salama ri duae wanua. Iyanaritu wanua lino nennia wanua akhirat. Alhamdulillah. Insya Allah, ri lalenna iya wettu cinampe iya melo wala ada-ada assifarengngerangeng, iyanaritu is'an. Ya. Aga riaseng is'an? Iyaro riaseng is'an singkatan dari bahasa Bugis. Pole ri isseng, isseng aleta. Ya. Isseng ale. Ya. Iyaro riasengnge is'an berlaku bukan hanya dalam perkara kehidupan kita dalam keseharian. Dena, tennia bawang ri lalenna atuongetta makkeda iko engka sahabatta malabu ku idi, irisseng alewe. Bukan saja berlaku seperti itu, tapi seluruh aspek kehidupan. Namo ri olona Puang Allah Ta'ala berlaku to riasengnge is'an. Iko le bahasakeng ero is'an makkadaki tahu diri. Ya. Dan memang kita sebagai hamba di hadapan Allah mesti engka riaseng sifat is'an, risseng alewe. Ifasikenna iyaro fakkasiwiatta, ifasikenna iro acaweketta ri Puang Allah Ta'ala sibawa farellotta. Ya, karena kadang-kadang pole ri atanna Puang Allah Ta'ala. Ya. Mega ero de nisseng alena. Iyaro ko mello doang ku Puang Allah Ta'ala, de ko ega nillau. Millauni kesehatan, millauni dalle de ko ega, millauni pappinyameng, iya kaminang kanja'e. Sementara iyaro acawekenna ri sibawa Puang Allah Ta'ala mabela. Alena sibawa Puang Allah Ta'ala mabela, ada jarak di antara dirinya dengan Allah. Sementara yekko mello doang, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, nello manengngi sininna pappinyamengnge. Tawerengnga kesehatan Puang, tapattujungakka wija-wijakku, tawerengnga kesehatan jasmani dan rohani sekeluarga, ya, tapasugiri kasi atammu Puang, tapasugiri keluargaku Puang. Ya. Sementara ero Puang Allah Ta'ala tuli naweressi tonganna fappinyameng iya de'e nappunnai to laingnge. Ya. Di sini juga kita harus paham, kada iyaro diasengnge fappinyameng cennia bawang berupa waramparang. Ya, karena kadang-kadang kapolo ri fallaungatta, iyami naseng fappinyameng yekko berupa waramparang. Iyapa nasengngi kabulkangngi parellau doanna, riarengngi dalleki Puang Allah Ta'ala yekko mattuju jama-jamanna. Ya, nulle malli bola, nulle panre wijanna. De nappettu anrena keluargana. Diwerengngi kendaraan magello. Iyamiro naseng pappinyameng ro. Direppi dui, direppi waramparang, nappi naseng iro engka pappinyameng pole Puang Allah Ta'ala. Padahal daseng pappinyameng Puang Allah Ta'ala bukan saja berupa seperti itu. Kadang engka pole ri fallawangetta, esso wenni timelo ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, tawerekka makkue, makkue." Tapi ternyata Allah lebih tahu apa yang diberikan kepada kita. Menurut Allah, iyaro risesena Puang Allah Ta'ala, sikenna sicocok kiro nabbereang Puang Allah Ta'ala. Iya. Okkoni monro pentingna riasengnge is'al. Irisseng alewe. Kita harus pahami takdir diri kita. Ya. Mesti ditepperipi, dijalanipi diasengnge toto. Ya. Karena iyaro riasengnge toto, sikenna metto iyaro sibawa atuongetta nennia fakkulletta. Ya, engka tau riputoto ri Puang Allah Ta'ala sogi, engka tau riputoto Puang Allah Ta'ala sehat, engka tau riputoto ri Puang Allah Ta'ala magaretta, engka tau riputoto ri Puang Allah Ta'ala macantik, engka tau riputoto ri Puang Allah Ta'ala sibalikenna iyaro nangero. Tau kasi-asi, irita fakkita mata, fakkita ulu mata, apa mata ulu, matuna atuongenna. Dena magaretta, dena macantik. Tapi ternyata di balik semua itu, engka fallebbireng-fallebbireng riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. De nappunnai runnangngi tau sogi, tau garetta, tau cantik. Ya, seperti itu. Engka toro diputoto ri Puang Allah Ta'ala, de ko sogi, agi-agi minalli, nulle malli. Ya, purani nalli iya nakkattaiye. Purani nalli iya nakkattai ri laleng atuongenna. Tapi ternyata ada sesuatu yang dia cari, de riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. Engka nasappa sitongenna ri laleng atuongengnge, de riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. Aga? Anyamengeng kininnawa. Kebahagiaan, ketenangan. Ita gare. Engka toro to iriputoto ri Puang Allah Ta'ala. Wo, subhanallah. Iko asogireng tennia patu. Nulle maneng malli agaga. Tapi ternyata de nafirasai, iya biasa nafirasai tauwe riasengnge nyameng kininnawa. Apa riasengnge nyameng kininnawa, amoje tu ke, misalna onrong-onrong biasa mi nanroi lewu, memmet to tinrona. Tapi engkaro atanna Puang Allah Ta'ala riputoto, weh, bola de ko kanja, ranjang kasoro de ko bello. Tapi ternyata ciama tinro matana, magi mega nafikkiriki. Nafikkiriki ni otona, nafikkiriki ni bolana tattale tegi-tegi kampong, engka to bolana kuro. Iyaro nafikkiriki ro. Sehingga de nulle memmet tinrona. Kena magiro bolaku ro ki kampong anu, magiro bolaku ki anu, magiro de to kena marigaga, de to na magiro otoku seliu, de to gaga to ngimang-ngimang untuk solangi otoku, yarega lain sebagainya. Jadi seperti itu. Ya. Jadi kembali ke awal, iyaro idi sebagai ata ri Puang Allah Ta'ala, mesti risseng alewe. Yekko to melo mello doang ri Puang Allah Ta'ala, ifasikenna iro faredong sibawa usahata iyarega amalan-amalan yang kita lakukan dalam kehidupan kita. Ifasikenna pajama-jamangnge. Loki punnai gaji 20 juta siuleng. Ya, 20 juta siuleng. Tapi ero jama-jamangnge tidak sesuai kadarnya, ukurannya, tidak seimbang dengan keinginan gaji kita dengan apa yang kita kerjakan saat ini. Ya, tabe tana Puang maraja. Ya, contoh walai sebagai contohnya jamakku. Artinya bukan pekerjaan yang maksudnya profesi yang bagaimana, tapi artinya itulah kegiatan sehari-hari saya. Iyaro jamakku esso-esso iya mappepaccing masiji. Jadi bahasa Indonesianya makkadaki marbot. Yekko marbot i tauwe, de nawedding mattajeng iro makkada melo lai gaji uleng-uleng iro ta 20 juta, 30 juta. De nawedding magi, de nasikenna jamangnge. Ya, de nasikenna iyaro ifigau'e. Usaha kita tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan. Ya. Kalau mungkin marbot, insya Allah kurang lebih, ya, biasa riangkalinga. Marbot itu yekko riwerengi paling insentif, ya, daga ifagaji, ya, riasengngi marbot. Paling gajinya matanre itu 2 juta, 3 juta. Iya, matanre ladde ko engka 3 juta. Ya, itu pun masjid-masjid tertentu. Ya. Irisennya le makkada, oh, iro pada iya mappakkomi jamakku. Insya Allah, sikenna mittoni ro jamakku sibawa gajikku. Dena wedding matanre no farello da, senne dena matanre, dena wedding matanre ro fakkeloreng yarega keinginan-keinginan ri lalenna atongetta. Jadi, makkuaniro kapang silessureng malebbiku ri kamase Puang Allah Ta'ala. Tentunya, inti daripada pembicaraan kita ini, perlunya, pentingnya menimbulkan, menumbuhkan namanya rasa syukur di dalam diri kita. Apa yaitu yekko to syukur ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Amo maga atongengngi, masagena to pappeneddingngi. Amo maga cifina atongeng linota, degaga nita mata kasi iro, dena maka pakkita matanna tauwe. Tapi selalu ada rasa syukur dalam diri kita. Maka orang, pandangan orang lain dero tamanyameng pakkitanna tauwe. Tapi ternyata idi menjalani kehidupan ini biasa-biasa saja. Ya, nasaba magi degaga beban. Kenapa tidak ada beban? Kenapa terasa ringan? Kenapa terasa luas hati kita? Nasaba engkana riaseng asukkuruketta pole. Kan, makkoniro kapang urapi rampengaki, ya, kade Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Itu rumus kehidupan. Iko tuli syukur kade Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Natambaiyaki asagenang, natambaiyaki alaugang, fappinadde Puang Allah Ta'ala. Anyamengekki nawa Puang Allah Ta'ala. Iko tuli syukur ki Puang Allah Ta'ala. Iya mako tuli mannoko-nokoki, de risukkuruki, rupa pinyangkenareki Puang Allah Ta'ala makkokkoe, maka pina napacifiri Puang Allah Ta'ala tuangetta. Allah akan makin memberikan kesempitan perasaan, kesempitan kehidupan. Kaniro kapang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.